Здравствуйте, сахасер информационной береги Хенгита Хардинкарот, Минатом Алексей Семенов, Бучаска. Республика Урднянкин, Бюген Бесо Юрбахара Белетенер. Артика Тюльбетигер Кирсер, Уонис Хотулустергар Техника Тюхенен, Катердилер. Алтустегулинный Тиллевит Россия, Уона Китай Экспо, Быстапкатен Сюрин Тосхоллара, Бюген Гибери-Битигер. Республикаға ойыр бағарын сезон асағалын ұғыттан барытай күйі сүрбе әтті от тұрда. Антон Белинге тұргынан 5 улақан ойыр бағары білетінер. От 216 гектарин әсерес еті. Евгений Тойтанов салгер. Ойыр бағарын ұмыру оруға республика үрдінен 16 техника, онына 165 кеуледер. Мантан 13-ге ұлықтақ негеленеттен сезонна өлігіт. На обслуживаемой территории проводится тушение 5 природных пожаров на территории 4 муниципальных образований. 2 пожара в Верхоянском районе, а в Алекминском, в Усть-Алданском и в городе Якутске по 1 пожару. Кин корот Сергей Уотугар, ойур бахара Владимировке бөгелеген декенен белетінер. Уот мыран кәнінен суола иеге соқ Сергей тақсыбыт. Джукуске короттан 14 километр, 200 метр тейтчі Сергей ойур бахара тақсыбыт Сергей. Туста кулеттер сири солоннор. Бұл частыққа оту ұмыроран тұралар. Онтамантан салғы есі 100 километр ұрақ серге, ойыр бағара 110 гектары ұлан тұрар. Бұл оту ұмыроруға әбелі сақырана, онына екутілес ресурслі әттірі бәйбелерін сол бұйса сылжан түбі көрелдер. Бігігістер бөліқ бүт бұл серге байыстар бұстақ кәмге олырор пұнарғар тие сұрытты бұд. Олаттар күйісті әғуляға тұрнары, күйіс оқ ұлынан чәйді олырорлар. Борулығы бұтынылы бұт, ванна қасқа. Білейдіңіра 5-6 километрді әрге бағар болы тұрар. Анна варают. Ара вара не генера кольто нула нахавн. Орловар. Он той дра тот хобу дынгр кухан. Анна борос той дук харан хатан ти бэфке. Бача и тига от на бахари ти тирин. Абутай и тига хаджан вот бэхгарин. Буро вэгин. Рейнин. Ирхан нардах. Джакускайга бахар турар кутталлағы режимы бәсейін 15 күніттен отайын 15 күніге дері білдерілден турар. Бүкемінге ойырға тақсар от-оттар бұлғыншылақтық бабылылар. Евгений Тойтанов, Григорий Охловков, Сақатлы бейнеті, Джакускай. Онтон ойыр санитарный тұрғын туғынан сымы етінерені бері доғына стадионы ұстырап тұқтыра. Сумма 5 түйінчеттен 20 түйінче солқобайға дері бұғылыға. Тұстақ соқуын бүйінеттен күйігер кейлер, маңдыға ұраты қарыстан әсерге бар ойыр болағына ұстырап, хүрбеттен түрдің түйіншаға дейрі қалбаңныға. Әрді экология тұрғын туғынан олуға соқы хитнәрі ехен ұстырап граждандарға 5 мәңіқтен 1 түйіншаға дейрі әті, доғыны сақтар 3-6 түйіншаны, онтан юридическе середдер хүрбеттен ағуан түйінша солқобайы төлілері. Джокускай корот бағалыгын сол биятчы Василий Гоголя Фулахан суммаға бәрек ылыға уарбаланан тұтылы бұтын тұғынан видеоны Куттал сол болуытын қатчер федеральны сұлыспа тағарда. Санатабын дұғына стақ сере федеральны сұлыспа өсі бәсейін әтті күнігер тұппыта ол күрдік уарбаланатчы үхі сирейнің бүлілі тұраққа саңа тұтылы тұрар уапсай деға 114 миллион сол кобай суммалақтыңчы 291 квадратный метрейін нәқ әбиегі қамсабат бай бұғытнан ұлбыт. Ол онығар доғынан тұғынан тұтақшы тәрілтіға 13 әстәт деға өсі әбі үсі тәйі әбелерін көңілі әбіт. Бұйныне әрді Василий Гоголев Утум Инвест генеральный директорынан оларын Строй Академия компанияға баз білігі сыл дебіт серін 110 миллион солқобайға атыла бұд. Оның қатылға әті 100 миллион солқобайы ұқарчынан берігі сөбіләс біт, қалбыдың тұтылы тұра жеттен анырға санам бұд. Онтон күйінің Гоголев бағалық солбиясындан ананан баран, доғынан тұғанан Строй Академия тәрліттіға саңа ұсылу биологтан әбі 114 миллион солқобайы көрді бұд. Әскөтін төләбәт түгендергер әддетәңі сөбіліңе көтірегі сан бұд. Артикалық тұқтыры мантаныла транспорт бары көріңір нолық төләбәт бұл ұқтыры. Түхен соқуыныңғар тұстағылары түйіні келдерері Илдархан Айсен Николаев көңіләбді. Салғы бұлары түйіні депутаттар корпустыра үлтімен ақсыз ожарытта ұнияғар бүтәхек ағыға ұлынылар. Сехілі Елизавета Васильева.
Сахасерин унис арктической лугар алтон сетте тыгынчаттан тақсы кейлорар. Келлер мантанала транспорт бары көрінгер налогтан бос холонулар. Республикар дүнен сылға транспорт налога 506 миллион етенгер. Онтон сүрбет 9 миллионе қотулу старттан. Кирере. Кроме этого, все поселения арктических районов приняли уже решение на своем уровне об отмене земельного налога и налога на имущество физических лиц. Это порядка 4 300 000 рублей. Манетенге республика баралох тоқтора 2016 сылға дере транспортқа ағылы бұд естерін соттылар. Ол ес опсай суммата 305 миллион сол көбайға. Тәңнехер. Салғы депутаттар сүрін болғымталарын 2016 сылағы бюджет толудығыр, онына бұлғычылақ медицина страховкадын үбін отчетігір ұрдылар. Республика бұлырыңы үбін туғынан әтер боллаққа, қағынаға 200-тен тақсы миллиард сыл көбайы білдебет. Ете 2017 сылағы көрдіріктен лаппа үрдік. Санаттаққа бұлырын бюджеті төтті күлгіндер бүттірі. Әбен әттаққа бұлырын алыросы кампания ұғар дивиденер дәбітін сотығыр доход әме ола аппыта. Республика ұңырын тағарыр қолыбыра таварын хүйенеті триллион тантагста, улаты биги доходный час под уддюре чолкай, налоговой базы под уддюнер, итинен хилтанетта хулары бой республика финансыны кытты улета чудик сыналанан дияқынады, биги бу кредиты ылар рейтин мит, хулары урук рейтинин иер қалы, онна бу хулары Министерство финансов Российской Федерации сыналанан биги бу республиканский региональный финансовый үшгейдік жағайыр республикалар ақсанырғар беге кейрі әдебіт. Мұнняққа етіндер біттерінен бұйылғы үйіп доходы ағыз аңар миллиард сыл көбейнан әбілілері сабағаланар. Бюджет доходта чағын опсай кәмейе 212 миллиард кәтенгеге. Онтон ороскоттур чаға ағыз миллиард кәрінгенен үрдіе. Бұйыл депутаттар бұрабыталыстыбаны кытта біргөлелеген сүрбе сылда бюджет ұңыруға үлі ордық чолқай, онына үтөт мүктәк болары көтілілер. Лизавета Васильева, Григорий Хлопков, Саха телевидение, Джипускай. Дахталлар отталырыгар сүз харықта добака андойды чемпионата үхіскенен ұтылылар. 15 турда турнирга 11 түхімағы номну астылар. Белетаны таққан чемпионат әргілден кәлір системен амбаратурар. Тәрие бөліқ етінер бітінен турнир олыстың ағынна күхіл көмес мәтәлге әтті добасыт кетсеқті. Бүгінгі күнге, нікі күнге Беларусия добасытта Дарья Федорович ер. Бегуректей бітаттан түмекті ақындары хүббе өсі ғыла болуға. Та бегуректен бұл хүбде ақыты ғылақ кешелер болу тұралдар. Тоғдеді қауылығына аңды дөттім хамы еретінден талылан, хамы чулы спортсменкалар кәлін оңе өделдар. Күректей тірәйіні болуан аты бейіні бұл трибуп спортивный комплекс күтір болу тұрар. Меғана бар, ен табағаста, онына ұлырар жендіраманды болан кімдерге транспортный түттен ұтай чөйден ұртын қыламыз сөйсі көлігі даған, онына федерация представителлері бейі қамбетен тұралдар. Олуға ғайық көмінен саға серіннен кең әлемен аластырынан қошоларынан қотур солатыр ғылы маны баттаға сарсын 519 күні әркей халта жастан үгес бұлытынан туймады стадионға самой лақан отчыққан амыт отчыт түлгеті сағыланы. Манна баттақтар Беларусь тарақтырттан ұрыты қағайысты баған адалақ атын малысалы сүйен барықтарын сөп. Түркейден қараға қалтар ерсі бүлі көрір техникаларын туймады стадион енігер кәшігіріп беттер. Горнай бәскөліктен сылдар Николай Степанов бұл саңа техниканан от Түркей бәртәғай болу өтеден сүйілі ғанюға билет ұлы кәлбет. Баға ғанам еп тұқыры Белорусқа да дәуттім. Белорусыға көте бұл өт. Тұтуақты бәрінен ба. Ғанья ата ғанюға. Оттан ұсалдан айқытыттан келі сылжар Нюргун Гаврилев саңа зәт ден квадроциклы қараға қайғы көрдім. Бұ бәйләк техниканан тұғы сылжарға бәртеғай болу әтеден санатын әтті. Бұл сүйді бұттағына тоқтан ұлық төлемет, ұлы бұтта, ұлдыр ұлды бұтта, дебетті, ғастам ебетті. Сылынақсын тәрияетшілер оңу пондатын ұлатынларын елілер. Мансерге баттау жон сылазды дүға сынына барықтырын, тәлгелергер баңық бесетка тұттырықтырын, онадатын сынала беристері сүйіқтырын сөп. Қаз бидді билет ұлбыт кеге 2-лі тіңінші сумала 2 сертификатылар. Оны тағынан өчіт түлгеті еркелен керері тұранлар беге біліқтар бетін ұлықтыра. Қаз бидді кәлбі кеге Онан ұттын кәлбі көрәкші бұл түхілге кәлбет кеге барыты әлі тұтырдақ өттік қаралақ тақсыр. Билет атылы аспатақ жон сарсын кейдіге тұлы арқықты ақтыр. Оны сәргі жоры кейіне саға сірін білдір ұрығыттыра керге тектірі. Иван Яковлев, Джолсин Акентев, Саха телевидение та Джокускай.
Чурапчылуғын қаяқсытын әлігер республика оны ұлыстағыннағы бүлейдіғақ олонқығығы үрдіптірәхіне ақтыға астаған бұйылғығық нәлік ұлы олонқығыты некентін темәкеп теплы ұқап, сүз бұйығын сылғарананна. Бағалар Паселіскі кәпсер. Олонқығыт инекенті теплы ұқап айбыт олонқығытын бейремнәк жаруе көнче бұға атынан күйсті ақтыр көрес бүлжәйлері болғымта кейінге тұрдылар. Ағыз әрбәттері оланнар түмсенлер бүкінне ақы кемордық күйсті ағын білімне ағын бәхар ыстылар. Күйсті ақтыр көрес бүлжәйлерін сыйлы ұруға әрджон жоғын атын өрегі тұғы бәяғы әрінләк болуыны өскәті болды. Бағар бұл көрінлері көрін спортынан жанырдақты жарықтан әқтіреті дөйден сұлттан тәрілі бүті бұл құрақты. Саққа кейхетігерден, оннары атын аңылатын туамет ұратылақ болылары дөйден бұл сұғымайдана қалбыр бес көрінмі қалды. Ойылғаны ғуғынырар, сәрге құрақты аңбасан уағынла аты ұтылан тұрар, екі үлге бейді ұтылар көнче бағыты спортның жәрттінің бәдірін көнер болан. Онына қаяқсы көмінді көнерді мек түғы дәді. Әлбақ арағының дәдіптен көлі қытына. Онына білін күтті бұл оғаттар мегірген жәрттінің бұтты. Аныскай мек әлік бұттен. Олық наға жөй көріндері бұттен хөвілі аңай бәділер. Көрес бұл жәхі көріндері түғырін үлетігер жөрелі сүйі ұлғы ит-итінен жарықтан ашылар күнне ағы төбіктерін көддірір, күйіз күдіқ, бес көріндергер, әресейліғ, бәрк күтағанақ керсейлер бұл ұталатылыр. Бөтендері тәй сүйі бұд, онына ғырғыны соғыға. Оны бастадым, бәбір әп бағылақ тәңадым. Көнші бұғы бәт сәргіқтігі ұтылын ұғық жоны сәңәретін ұлла, бағылай пасиалескай саға телевидениеті жұрапчы жақуызкай. Дегускайга басты күнемерді поликлиника ғынан әмет ұстақ кейін ағылынна. Манна 5 койкалақ күніскі стационар үлелі бұрастыр сылғы ағы сүйскеріңе үріғығы әмтір бұланнақтыр. Күлғалақ жон толыру үшін тейіні барықтыр әйтенлерді тәңі диагностиканы, операцияны, химиотерапия процедуратын ағар қықтанықтыры. Бұйыл республика үрдінен өпсе маннық 9 кейін арылдықта. Қытінтен 4-де Дегускайга онына 5 кейін ұлыс кейін балғыларығар бар болуға. Республикаға тұстақ кейінлері іскені ұтарық сұғы регионына бірайық итінен тәрелдер. Лабораторат бейілі лебет ұжы 2-тігінші 300 сыллақтын. Саңа аппаратар балыр, саңа УЗИ аппарат бар, компьютерный томограф бар, эндоскопия бар, забор анализов барта бейіға, бір серге барта бар. Бұ адреска именно онкологическая ғырғақтар түйтанғар тігінші балыр. Әйгі сақасыр информационы береке әңі тағартын көрдігін, беге берілдер біздің ndvk.teri.online.ru, яқ үлбәт жөт порталарға керен көрі құдын сәп. Әтенге болуң, кірсіқа дере.